Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilma lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahma lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Tealânıñ selâmı, rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevaplar qıdıramız, cevaplar bermege tırışamız. Bugün bir tesircimiz bizlerge soray, dey ki, Ne içün maqasnı açıq qaldırmağa olmay? Muhterem ve aziz cemaat, kerçekten baqqanımız vaqıt er şeyge nasıl baqacaqmız? Dinimizge köre baqacaqmız, yani din közlüginen baqacaqmız. Dinimizde, Quranımızda, Sünnetimizde bunen alâqalı bir şey barmı, yoqmı, öyle bir yasaq barmı, yoqmı? Çünki andaki bile yasaqların, tabiy ki, bir hikmetke köre olğanını açıqça aytmaq kerek. Hikmet dedik, hikmetni de adam aqılnen de tapması mümkün, bazı şeylerni kerçekten, yani ne sebepten dep sorması mümkün ve aqılğa eger uyuşsa, biz o şeylerni alamız. Mına, mına soraylar ki, ne içün maqasnı açıq taşlamağa olmay? Ya belli onıñ ne içün açıq taşlamağa olmağanı içün. Ne içün? Çünki açıq qalsa, Alla muafaza, ne bileyim, yani bala-çağalar oynağanı vaqıt, işte başqa durumlarda, tabiy ki, zarar bermesi mümkün. Öyle kesici olğan şeylerni, işte maqasdır, pıçaqtır, daa ziyade bu iğne degen şeylerni biz evlerimizde Balamızdan, çağamızdan ve kerçekten de özümiz de unutıp, bazı vaqıtlarda bizlerge de zarar bermesi mümkün. Onıñ içün biz onları usulına köre qapalı bir şekilde, qapalı bir yerde saqlamamız kerek. O şekilde daha da böyle güzel olur ve bu aqılnıñ bizden istegeni şeydir. Yoqsa din boyunca her hangi böyle bir bunıñ alâqalı bir emir yoq. Ve bunıñ yanında eger sorulğan sual, a, biz maqasnı açıq qaldırsaq, qısmetimiz kesilir, öyle olur, adamlar ayırılır ya da başqa bir şey, qorantamız bozulır degen tüşünceler olsalar, o zaman kene de aytamız ki, din boyunca öyle şeylerge işanmağa olmay, öyle şeylerden uzaq turuñız, çünki bu pek havflı bir şeydir, öyle şeylerge işanğan adam aslında dinimizden ve Allahtan yavaş-yavaş uzaqlaşa, Allahu Teala öyle hallerden bizlerni qorçalasın, Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.